Já, Jón, kaflaskipti leikur hjá ykkur haukum, fáið ekkert út úr þessu leik, hvað svona, hvað fyrir mig í gegnum huga núna? Það bara fyrri áleikur hjá ykkur fyrir neðan allar hellur. Það alltaf við tökum leikum þar og alltaf ekki bóðlegt að við skorum bara 5 mörg í fyrri áleik. Alltaf seinni áleikur mjög erfiður. Það sem við tökum leikum. Komin alltaf greinlega búin að taka til inn í klefa í seinni áleik eða í hálfleiknum og ja, komið mikið grimmari til leiks. Skorið þrjú fyrst í mörkin og svona þetta virtist smella. Já, já, það vissi það náttúrulega að þegar maður vera með þá verðum við bara að sýna eitthvað hérna bara frá byrjun og við komum bara grimmið til leiks og það gekk ágætlega því við var það bara ekki nóg og já, náttúrulega kannski tekið svolítið á hérna þessar fyrstu mínútur að vinna upp þetta fórskot. En karakter að þó gera það? Já, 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 náttúrulega þeir eru ekkert fiskinn til því við gerum það, en við vitum alveg að leikurinn er ekkert búinn hús að við séum einhverju mörgum undir. Þetta er náttúrulega alveg óþorlandi að við þurfum alltaf að byrja sko eitthvað svona sérstaklega í þessum leikjum og dýpi vatn að við þurfum alltaf að byrja eitthvað að vera lenda 5-8 mörgum undir, 8 mörgum undir áður við vöknum, þannig að það er bara eitthvað sem við þurfum að vinna með. Undir lokin hann að náttúrulega jafnt á öllum tölum hann að þið vildir svo sem fá eitthvað þarna í dómnum undir lokin, hvað sástu þú það? Ég nefn ekkert að vera að tala dómar hann að leiðum þeim bara að dæma og svo bara vonum að það sé rétt. Svo sem bara fyrsta tapið eftir þrjá leiki, engin heimsendir? Nei, það er náttúrulega, þetta er langt mót og við vissum það alveg, við myndum ekkert fara að tapa þessu gegnum þetta, en alltaf, maður hefði alveg vilja fá tvö stig í dag, það er mjög gekk ekki. Næsti leikur eru fimmtaginn, vonta á ekki fimmtaga fyrsta sem þið, þið langt að fá þessa dag á milli eða? Hvað séð? Er langt að fá svona, vonta að fá svona pás á milli? Nei, við erum alltaf vanið þessu, við erum búin að spila núna 3 daga fresti, þannig að það er bara hvílast vel bara það sem eftir líf dags og svo létta aðeins á morgun og bara svo bara byrja að vinna í þessu. Móti, hvað ekki akkur við næst? Já, það er þessu. Þannig að enn eitt ferðalagi hjá okkur. Já, þið eru búin að ferðast nógu í hittir í tíu okkur. Já, vantar ekki. Takk fyrir það.